Tuni Topa hehpihna tawh natna satna tampi om mah ta se leh tuni in ah nang le kei Topa in thupha hong pia in ah, ama biakbuk ah amah phat thei ding, pate ni a dawn thei ding thupha hong pia mah i biak Pasian a thakin thupha ngah, hong pai mimal kim i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Biak tham lo in ah hong kikhawm nuam dong pawlkhat om ding hi in ah maw. Dam lohna a neite zong Topa in a omna ciatciat uah na ompih ta hen. Panna dingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Piancil 27, nambat 4-na hong sim ning. Ka sih ma-in nang thupha kong piak theihna dingin kei duh bangin an lim hong bawl inla, ka nek dingin hong paipih in, a ci hi. Tawm cilik khat, a puahna ci ken ka gen nop mawkmawk, kiphawk kiksak nopna. Tuni in ah nu le pate in ah Pasian hong piak thupha hi. Tate tungah power i neihna, thu i neihna pen i mangngilh het loh ding. I tate sungah a hoih zong om, a hoih lo zong om, ahi hangin ah na tate i khansau nading, pil nading, nang tungah Pasian tavuan hong pia ahih man hih pen a thakin hong phawksak nuam ing. Biak tham lo in ah tate mahmah zong i Lai Siangtho sim mah bangin nu le pa lungkim nadingin ah hong om peuh le cin leitungah pen na khan uh eng lo ding hi pah hi uh teh maw. Nu le pa pen ka hih theih bang thupha hong pia hi mah se le ung, no mahmah in zong nu le pa nong lungkimsak ding uh zong tua a thakin a kiphawk thaksak hi ni. Thu ngen ni. I tawp lo it kong biak Pa Pasian, Pa aw, lungdam ung. Tuni in natna satna tampi om mah ta se leh tuni in na tate hih teng bangin ah Topa nangma biakpiaknate zang thei dingin ah kha cidamna, pumpi cidamna nong guat man tungah na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in Topa nangma biakna a nei nuam ka u ka nau ka pawlpi mite uh Topa a dam lote zong nangman amau omna ciatciat Topa na veh inla dam siangthonate na guatsak ngiat ta in. Tuni in ah Topa nangma min tawh ka neih ding thu le la, hun le vai khempeuh ah Topa nangman hong makai ngiat inla, hunte a kipat pan a lai a tawp dongin Topa Kha Siangtho in nong gualzawhpih nading utin Jesu min suang na khut siangtho sungah hun le vai teng khempeuh kong ap hi, kong biak Pa Pasian. Amen. Pai lo maw? Aw, den ciang nambat 7-na siamah nong pai thei kei leh lah, nukhawm tuni hong pai thei lo ahih manin ah, pate thungetsakna i pawlpi kem siapa maw, amah a cial hi pah ni leh lungdam hi. Topa a i khenkhiat sumpite le citpiaknate apna nei ni. Lungdam ung Topa Pasian, lei mihing in nong bawl a, hun kikhelkhelte sungah khang khat nuntak theih dingin, khuasak theih dingin, ka pu ka pate un a mangmat bat loh tuipi gal, US leitang, hih lai munah na tate thupha hong pia in, hong pungsakin, hong khangcingsak na hih man lungdamna kong ko uh hi. ZCC Columbus pawlpi in khuahun sia, natna satna kawmkal hi ta mah leh, nasep silbawlnate a mabante ah nuamtakin nong kalsuanpih a, nong piaksa sepma masuante tung panin ka ngah uh sum le paite tung panin sawma khatte nangma mai-ah kong khenkik uh hi. Tua bek hi loin citpiakna tuamtuamte le mission fund-te gammial a dingin phalna tak tawh, kizawhna tak tawh kong piakkhiat uh sum le paite na khut tungah kong ap uh hi. Hih sumte Topa Pasian nong piaksa cidamna panin ka ngah uh hi a, nong piaksa nasepte tung pan ka ngah uh ahih manin, kote pilna siamna hang hi peuhmah loin, kote thahatna hang hi peuhmah lo a, nangmah nong piak tuam vilvel hi ci-in ah lungdamna kong ko uh hi. Hong sang inla, hihte in ah Topa Pasian nangmah tawh i kizopna, Nangma thu sungah ka picinna uh a khangcin semsem nang hong hisak ta in. Jesu min tawh na khut siangtho sungah apin thu kong ngen hi, kong biak Topa Pasian. Den in ah ding masa kha keng in ah Sunday School meeting zaksakna nei pak ning ei. A nih veina Sunday School meeting a hun, ni 6, 21, 2020, a mun Zoom pan maw, Zoom meeting. Hi in ah a hun pen 11 le lang pan kipan ung. Hi in ah thukhensat teng hong gen pak ning ei. June 12 pen Sunday School nipi tawh kituak ahih manin ah tua takah hun gel dan teng zasak pak ning maw. Chairman sepsak dingin ah Siamah Ruth Cingno, sermon hong piaksak dingin ah Sia Khai Buai, sumap thungetna Siamah Niang, Sunday School sia siamahte a dingin ah thungetsakna Pawlpi Kem siapa, sawlu hong neihsak dingin ah Siamah Rebecca Nuampi, duat Siamah Ruth Cingno le Siamah Kim Neu, Sunday School kah sangnaupang sung panin ah Sunday School manphatna cih thulu neu khat tawh thugenna hong neihsak dingin ah Lia Haupi, decoration tawm khat hih a kilawm ciang khat maw, tawm khat deih i hih manin ah tua takah hong makaihsak dingin ah Lia Apple Nuampi le Siamah Rebecca Cingno le Siamah Niang te muanna tawh kiseh hi. Tawpna, thukhensat nihna ah 2020 kum sungin Sunday School sia siamahte sung panin zi nei pasal nei a om a leh dollar 100 tawh kilopsak ding hi. Ci hi in ah, tua khit tak ciangin ah kha thum ciangin ah khat vei a kinei ahi Sunday School laiphi pen a nih veina maikal ah lai kiphi ta ding ahih manin ah nu le paten zong i naupangte a sia siamahte in ah bang pia a et ding bang dan hiam cih na dotsak un la, naupangte na neihsak le uh cin cih hong vaikhak nuam ing ei. Siamah Hau Niang thungetna tawh meeting nuamtakin kizo thei hi. Halleluiah. Tuni in ah hih banga hun pha hun nuam hong pia i biak Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Noma i nong heuh teksa bangma tu nung April tha 25 ni emergency pai. Tua ka pai ma ka natna tawmcik khat hong son nuam ing. Ka pai ma sia ni nih sung khawng sia ka ci ka long tawl hong na. Ciang ka long tawl buh le khu lo ka long tawl hong na. Ciang ka ci pen ngim, ka ci ka sa na. Tua le hih bang ahih leh a sitna pai tawng ci. A sitna ka pai uh leh lungno om hi hong ci. Tua le kei le nau pai lai ka hih cianga kilau pianpian maw. Kilau pian in ah, tu banga lungno om ahih leh a nasem a zato ah pai zaw tawng ci. Zato ah emergency ah pai. Ka pai ah leh hong lumsak suak. Hong lumsak suak in ah, ICU lum hong lumsak ma ni nih ni thum khawng sia, ci khawng la, cisa khawng hong teh. Tua dan om toto. Ciang ICU room hong, ICU room hong lumsak. ICU room ka lup sung bang kei bang khua phawk vet lo. Khua phawk vet ngawl in ah, Nipi ni sung bang khua phawk ngawl. Nipi ni sung bang khua phawk ngawl in ah, ka nau at khawng zong phawk vet ngawl. A bang hun a at ci zong he vet ngawl. In ah ngim le kingim peuhmah maw. Kingim peuhmah in ah, ka nau at sung bang tua ICU room pan a ka khuaphawk kik zawh. Ka khuaphawk kik zawh zong a, ni nih ni thum sung bang sia ka lung pil vet ngawl maw, ka lung am, ka lung pil vet ngawl lai. Doctor te na thu khawng hong dong, birthday khawng ciang a, a ni a tha khawng hong dong, nisim nisim a tua bang hong dong tan ciang a, khatvei ciang a ka nau atna khawng nang datpung hong lak e, doctor te in na nau datpung hong lak in. Hi sia na nau dat, na nau hi, na nau ki-at, na nau datpung hi hong ci. Ciang kei doctor te i tua bang hong ci ciang a kei nau nei bong ci. Ka nau nei hun lam zong he ngawl hi na, nau ma nei bong ci. Hi ngawl hi, ya, na nau ki-atna ci, ka nau ki-atna hong lak. Tua le, tua bang hong lak teh tawm tawm ka lung khat, tawm khat ciang, ciang zaw hiat maw. Tawm khat, bang ci tu ya, khua phawk zaw hiat. Tua le ICU room pan a ka khua phawk hi. Ni thum ni li sung bang sia khua phawk ci hang tua bang a, hih bang a ka dam lai a ka khua phawk bang sitset a phawk ngawl maw. Ahi zong ka khua phawk ciang kim le paam khawngte i et ciang a, ka khua phawk khit zawh a, ya, keima lupna hui ah khat, mikangte khat bang sia keima mutang a ci ahi ciang a, kei zong lau peuhmah e. Kei zong hih bang natnate tawh zato theng ci leng kei zong ka ci tam ci. Patau peuhmah, lau peuhmah. Thu khawng ngen, Topa hong ka nuntakna hong la hia lai in ci thu khawng mah ngen. Hi na kei zong ci tu sia a lau peuhmah. Ci tu sia a lau peuhmah hi na. Thu khawng mah ngen. Lai Siangtho khawng sim tua le ni khat nite ka lungsim khat Lai Siangtho sim kawm thu ngen khawm tu bang ah zato sung ka om laitak a, ka lungsim khat hong puak vat le. Aw, kei ngumpa honpa, nidang hun khawng sia ngumpa honpa sia sang i ci hang a kisang taktak ngawl. A kisang ngawl lai hi zaw. Ci tu khawng sia i lau lai teng sia ngupna a kisang ngawl lai ci sia kei le kei kiphawk e. Kei zong Topa hong nangma i ngupkhiatna hong sangsak tan, thamuanna hong pia tan ci sun ta zan tawh ka khuaphaw zawk teh sun ta zan tawh thu ngen. Ciang ni khat ni ciang a ka khuaphaw zawk ciang a ni khat ni ciang a tu bang ma thu ka nget, thu ngen Lai Siangtho sim kawm a thu bang thu ka nget nget le nitak khat ciang a ka lungsim khat Lai Siangtho ka sim kawm a ka lungsim khat hong puak vat le. Aw, kei ka nuntakna sia Pathian khut sung hi a, ama ngumpa honpa taktak a, muan tak lungsim tamzan a Topa na, ngumpa honpa taktak hong sangsak a, thamuanna taktak ngah ka hih man Topa tungah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Lamdang tu tung sia ka na sia kei zong ngaihsun kikik. Topa i hong sapna zong hi sa ing. Hih banga ama ngumpa honpa sanga thamuanna taktak nga hong ngasak. Tu bang ci tui leng zong a lau vet nangawl thamuanna taktak hong pia i man Topa minthanna ka pok hi. Hi na. Zato sung pan bang sia ci leng ICU room khawng ka om lai bang khut, i khut lang le lang pan a khau tawh hong kikhih maw. Tua bang ciangah thong sung om tawh khawng kibang liang e. kitung thei vet ngawl maw. Hi na, Topa na, hih banga sihna tu kawmkal pana Topa na hong honkhia. Hih banga cidam ta a pawlpi mite tawh, innkuanpuite tawh cidam ta a hih banga hong kimusak i biak Topa minthang ka pok hi. Hi na, tutunga ka nat sunga hong ve, sum le pai tawh ahi zong, nek le dawn tawh ahi zong, thungetna tawh hong panpui mimal khat simte tungah zong hih teng panin ah lungdam hong ko ing. Ciang sianu le siapa tung mahmah zong lungdam ing. Siapa bang kam phen khawng a om ngawl ciang bang siapa kam hong phensak o ci, phone khawng sam ziauziau maw. Tua bang ciang siapa zong, ama zong kam hong phensak. Hi na, siapa tungah zong lungdam peuhmah hi ci, hih teng pan lungdamna hong ko ing. Hi na, sontu le, sontu hi leng tam peuhmah om ve. Tuya, kei a tu tuya ci phot tawng hi. Ulian na son nop a om le, ulian sonna hi sak tawng. A masa Pasian min phat nuam masa ing. Hih banga hun nuam hong pia pen Pasian mah hi. Hih tuni-a hun hoih loh pipi ah hih dan hih zahta kikhop thei zong lungdam hi. Nidang hun hi leh bel biakinn dim mahmah napi in tun khuahun pen hong hoih lo in ah hih zah ka lungsim khat sungah bang hanga hih zah mi kitawm ahi a ci ka lungsim khat sungah hong om. Hi ta leh hih zah i kikhop thei zong Pasian min i phat veve ding hi. Lungdam mahmah hang tuni. Nidang a ka din ngei lo. Mi nidang pen mi thum pha tun li pha ta. Amen. Innkuan zong kibehlap. Zong itna zong hong khang semsem. Ciang, tutung bel nong theihsa mah banga kei bang, ei Zomi sung pan ci ni. Satanist sister ci dia bang ci dia. Hi i natna pen ken a na ngah masa penpen hi sese. Hin bang tawh kibang hiam cih ka ngaihsut ciang hih pen, hih bawngsa khung khawngte in bawng a ngawh dinga khaukhiksa a seksa tawh kibang kisa kai ve. Leicester khat tawh kibang sa in a hiang. Hih gangote in a gawh nadinga koi khin hi ta leh a neite in na la kik man veve, na tan khia kik man veve. Kei, hih natna pen ci ni, kim le pam zong na lau kei un, hih natna pen Pasian in a zawksa hi. A kuahkuah hi ta leh i ngah kha om zong online pan a hong ente hi zong hih a sungah hih tulaitak a tute hi zong lau peuhmah kei un, Pasian om hi. Ei a ding pen tui sungah zong om a, vantungah zong om, koikoi ah om hi Pasian pen. A tawntung, a tawntung a i bel ding Pasian om hi. Bangmah hun a hong mangngilh lo ding hi. Zan hun ihmut kal ah zong hong mangngilh ngei lo hi. Ciang tutung pen, hih zahta lungkhamna om hi ta leh thu nong ngetsah uh, a lian pen pan a neu pen thu nong ngetsah tawh kizui a Pasian in hong hehpih toto in, kei bang, mihing lam pan en leng bel hamsa kha ding a hiang, kei a ding pen Pasian om hi cih ka lungsim pen kei ngei vet lo. Tua in ken ka tawl hong damsah zel lel e. Tua pen a hang pen ka ci le sa hang hi kei, a nungta Pasian hang hi. Pasian a tawntung, a tawntung in minthang tawntung ta hen. Ciang, tukum bang kha hi a, January ah hih nungkum bei deuh khawng a tetti pang ding cih pawlkhat ding ken zong tukum sung pan a ding pan. Tua kei tua lai a ka gen kha pen no zong na phawk kha lai tam maw? I kha mahmah ding hi. Mi kha khat i cih pen lei le van i zuak zong a, a kiman, a kilei zo ding hi peuhmah lo. Kha mangthang khat i cih pen. Tua in kha ding pen bang zahta man nei hiam cih ken, kha mangthang pen ka lungsim sungah i pawlpi a ding hi zong, kim le pam a ding hi zong, innkuanpih a ding hi zong, ka nget thei zahzah, kei panpih thei zahzah thu ngetna tawh pang in a. Tua leh tun nunga kei, ka gen ka tetti pan dan mah, Pasian in pen kha suahtakna ding pen amah lam tampi tak nei hi, thei hi. Bang lam tawh a kha hong suahtasah ding a, bang lam tawh a hong kitelsah ding cih pen mihing in kithei kei, ahi hang Pasian in lam tampi tak thei. Tu tunga ka innkuanpih nu Nu Sui hong dam lohna zong Pasian thupha hi. Pasian thupha mahmah hi. Haksatna ka om kal pana damna bek hong ngah lo in ah, a kha nangawn hell sung pana suahtakna ngah cih mawh pen ka lungdam mahmah, ka lungdam mahmah hi. Ei sanga Kha Siangtho vantung mite lungdam zaw lai ding hi. Nidang ciangin mailam hun ciangin zong hih Kha Mang Thang pen Kha Siangtho i panpihna tawh vangam ah a tamzaw, a tamzaw kitung ding hi. Kei ka thungetna hi, i pawl sungah hi zong, kim le paam hi zong, Kha Mang Thang kitampi tak ki-om lai in ah, tua Kha Mang Thangte pen ei thungetpih ding. Mailam ah hih Kha Mang Thangte zong ei pawlpi mi a kuamah ciat in thungen leng, hun khat tei ciat ciang Pasian in lampi tampi tak tawh, biakinn pan maw, koikoi ci dan maw, Pasian in i kha hong suahtasah ding a, a thupi penpen i kha hi. Hauna, letna, bangnate pen vanah kiciahpih thei kei, a kiciahpih thei ding pen Kha Siangtho, i kha suakta leh bek tua Pasian kiangah tung thei bek hi cih pen ken ka lungsim sungah a tua penpen mah om valval in. Ciang tu tungah pen hong huh le thungetna tawh hong panpih pawlpi mi khempeuh hi mai. Siapa zong, i zong ihmu kei mai phial vai, kei zong thu zong dong zel. Ciang na khempeuh amah in hong panpih nasep nei lo tawh, na khempeuh siapa in hong panpih zel a, siapa le a innkuanpihte tung mahmah zong lungdam mahmah hang. Ciang pawlpi mite zong a lian pen pan a neu pan a vekin thungetsak lo bel om kei vah, a vek tungah lungdam hong ko ing. Tuni pen a lamdang innkuan thum bek hi lo a, li tanu zong Pasian hehpihna tawh cidam a, tun kha nih sung bang lut hi ta. Ka gen nop ah a vek a vekpi in Topa thupha hi. Tu tungah damlohna hi ka leh hihte khempeuh pen thupha tawh hong thuh kik, thupha tawh hong ciah kik sa hi dan a, hun nuam hun pha hong musak kik, tua lungdam ka ko hi. Vek tungah Pasian in thupha hong pia kim tek ta hen. Amen. Stay home bel nguai a thupi mahmah khat in maw ke. Lungdam a nge, tuni in ah tanu no Lia Cing Sian Ciang maw, Ciang Ciang, Pa Lianpi le Nu Nem Suite sung pan a piang tanu no Lia Cing Sian Ciang, Topa tawh ngapna nei ding hi hang. Paunak a lian 22 a neu 6na ah, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Amen. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin, a gol ciangin ci lo hi, a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Thu-um mite vekpi in ah i taklam khut lam in nauno ding thupha pia in a thu ngetsak ni. Kong biak Topa, leitungah mihingte nong piak thupha lian pen ahi Pa Lianpi le Nu Nem Suite sung pan a piang tanu no Lia Cing Sian Ciang, Ciang Ciang nong piak manin lungdam thu kong puak uh hi. Pa Pasian, na kammal om mah bangin a neu tunga kipanin nu le pate in nangma thu tawh pantahin lamlakin thu hilhin, Pa Pasian, limpha hong hi toto sakin ah, aw Pa Pasian, a kum hong cing toto in, a kha hong cing toto in, Pa Pasian, na piak thuphate sangin, Pa Pasian, lungsim pumpi kha cidamin khang toto in, ni khat ni ciangin pawlpi in muan le suan tanu no suakin, nu le pa lungdamna, nangmah a piangsak Pa Pasian lungdamna tanu no hong suaksak ta in. Pa Pasian in Ni khat khit ni khat ama i lungsim, a pumpi a khangtosak semsem in ah, aw Pa Pasian, nangma thu tawh nungta in, Zomite in ka muan ka suan uh hong suak dongin nangman hong lamto ta in. Ciangciang min a kilawhsimin Khazih nangma minthanna a kilat tawntung nang hong hisak ta in ah, aw Pa Pasian, nu le pate in zong nangma kammal mah bangin pattah siamna, lamlah siamna, thuhilh siamna a neih theih nading Kha Siangtho in hong hilh ngiat in, hong tonpih ngiat ta in. Jesu min suangin kong ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Thuzaksak pak ding om lian kei in ah, bulletin a teng mah hi in cin. Tuni in ah Pate Ni in ah a om suan pak a hong pia Upa Lian Mangte innkuan tungah lungdam mahmah hang. Topa in a zah tampi dim kik ta hen. Lungdam la na khut beng zia dih ni. Dai kei mawk hang in ah. Hai le, pawlpi sungah zato lum li bang i om hangin ah, a hun zui-in Topan damna hong piak kik in ah, i thungetnate, innkuan lungsim i neihnate, itna lungtang i neihnate, Topan i thum i taunate hong dawng in ah, cidam ludam takin ah inn lum lo lum puak kim ciat. Ahih manin ah lungdam mahmah hang. Tuni in ah a masa pen teci panna za hi hang, lungdam kohna za hi hang. Amen. A dang thum zong pai lai ding hi. Amen. A dang zong pai thawthaw lai ding hi. Bang hang hiam cih leh, tenaute, leitung khuahun siat kawmkal ah hih bangin ah ei pawlpi sungah Topan ama hehpihna hong kicingsak in ah, damna hong piak kik pen, tenaute, lungdam mahmah hang cih lo bang a dang gen ding thei keng. Tua ahih manin ah, dam siangthona a nei nai lo, a ngah nai lo, a ni cin ding a ngak laite ahi zongin ah, a dam phamel nai lo, an kamlim nai lo, tha nai lote ahi zongin ah, tuate khempeuh a ding vekpi in lungsim kituak in ah thungetna kiphawk toto lai ni. Bek tham lo in ah pawlpi sungah nasep silbawl, i company te hong kikhak nemnum cih khawng ahi zongin, nai cing lo cih khawng ahi zong, a kei le kihong nai lo cih ahi zong, a kei le company bel pongman a le ta in ah ei hong sam nai lo cih khawng zong haksatna tuamtuam om in ah, bang bai zongin ah, i kilunghimawh ciang bek mah hi in ah, sum le pai a kihuh zo zong kuamah om tuan lo ahih manin ah, nasepna zong a manlang theithei hong le mengmeng theih nading tua thungetna tawh kiphawk den ding hang a, ute naute, i thungette khan ding hi hang. Tuni in ah na lungsim ah hong suak hunhun in ah, zing ahi zong, sun a nitak ahi zongin ah, a min na puam a na lo thei ahi zong, na lo thei kei zong, thungetsak in Topa in thei hi. I thungetna vanglian hi, ute naute, i thungetna khan ding hang a, i thu khat le khat kingetsak tangtang ding hi hang. A dam peuhmah, innkuan bup a cidam a, a dam peuhmah, hehpihna tawh thangsan un, na lungsim hong khauhsak un. I lung a nop kei leh zong biakinn sungah mask thuah lel ding phamawh lo hi. Sanitizer zong limtakin om lel hi. Ahih kei leh a kingamla deuh a tut ding zong hi thei lel hi tua. Tua ahih manin ah, zi pai ngam hang a, nasep kuan ngam hang a, bang hangin ah biakinn pai ngam lo ding hiam? Ute naute, hih ze-etna hi, hih pen thasan ding hi hang, lungngai kik ni. Tua pen telsiam ding leh Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh biakpiakna pen, worship is essential. Biakpiakna i cih pen pelmawh vai hi, ute naute. I nuntak nading tui dawn loh phamawh, an nek loh phamawh hi. I kha nuntak nading zong kha tha i lak loh phamawh hi. Tua ahih manin ah, dam lo hi leh lah inn ah om ding hang a, i dam nak leh biakinn zuan ding hi hang. Thu ngen khawm ding hi hang, lungdam ko khawm, na teci pang khawm ding hi hang, Topa maipha zong khawm ding hi hang. Ci-in ah Jesu min tawh kong zawn phapha nuam hi. A telsiam dingin Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Khai le pate a ding thungetsakna hong nei suak hi pah ning. Kong biak Topa Pasian, leitungah mi banga ka pian theih nadingun pa nong pia, nu nong pia. Pa Pasian, a diakdiakin America in Pate Ni ci-in ah a ciapteh ni tuni in ah hong nusiasa ka pate uh phawkna hi zongin, a dam lai ka pate uh zahtak piakna, pahtawi piakna hi zongin ah, pate ni ci-in ah biakpiakna hun tomno khat ka neih laitakun, Topa Pasian, nangma Kha Siangtho vangliatna tawh neu pen pan lian pen dong nong theihsak nop kammalte hong hilh ta in. Pa Pasian, hong nusiasa ka pate uh a dam hong dampih lai-in ah, hong pattahna, hong lamlahna, hong hilh thute khangsawnte in ciamteh in, cingin, a nuntakpih siam dingin ah mimal khat ciat hong siam ta in. Aw Topa Pasian, hong dampih lai ka pate uh tungtawn ah hong luang lei thupha van thuphate a dawh siamte, zahtak piak a siamte, aw Pa Pasian aw, vang piak a siamte, a panpih siamte ka hih theih nadingun, tanu tapa, tunu tupate khempeuh Topa Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh theihtheihna, lungpilna hong guan kim ciat ta in. Pa Pasian, tuni in ah, aw, biakinn ah kikhawmte zong, online pan ah kikhawmte zong, pate ni a pahtawina a ngah khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia hi. Lungsim cidamna hong piaksak ta in, kha cidamna hong piaksak ta in, pumpi cidamna thahatna hong piaksak ta in. Pa Pasian, nangma kammal om mah bangin, pa in ah innkuan sungah, aw Topa Pasian, tavuan a neihnate, a thuneihnate le a kam pan a gingkhia amau kammalte in ah, aw, bangzah tan vang nei, aw Pa Pasian, amaute makaihna in bangzah tan thupi a, bangzah tan a muibun hiam cih Topa Pasian, na kammal tungtawn ah ka thei uh a, tua ahih manin nu ahite ahi zongin, aw Pa Pasian, tanu tapate ahi zongin, aw Pa Pasian, pa dinmun ah koih siamin, pa ahihna tawh kizui-in zahtak siamin, thu mangin, aw Pa Pasian aw, kihta ngiat mai in ah, aw Pa Pasian, pate a panpih zo leh, pate thupha pia-in, pate tungtawn ah hong luang lei thupha van thuphate a dawhkim zo dingin ah mimal khat ciat thupha hong pia ta in. Tuni in ZCC Columbus pawlpi sungah pate a lian pen pan a neu pen dong nangma hoihna tawh hong tuam in ah, Pa Pasian, hin sawt khansau cidamna le mailam ah muan le suan pate suakin pute a suak dongin nangman cidamna, ludamna le nasep silbawlnate ah mapai daupaina, innkuan sungah zong pa dinmun la zo in, pate mawhpuakte la zo in, nangma hoihna le nangma deihna bangin ah innkuan sung a makaih zo semsem dingin ah pate khempeuh thupha hong pia ta in. Jesu min suangin thu kong ngetsak hi, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Nungkum pate ni worship makai, tukum zong hi ngei. Pasian a deihna om hi mai ven taw. Amen. A piang bangbang tung Topa hoih hi i cih theih ciang i lungnuam pan ei. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian pen phattaksak hi a ding ei. Paliante innkuante cing panna in tha ngahsak hi. Ka khangno suahsak sa ing. Sanggam u le naute, tuni-in ah i biakpiak dan nungkal a cih mah bangin tawmcik laih ta ding. I kha tawh Topa maipha zon sawm ta ni. Thu le la nisimin ah i thuzakte in ah lungnop lohna i khangci na sak den hi nisim leitung thu le la in. Ahi zongin ah lei le van bawlin nang le kei hong bawl i Pasian thu lungngai leng, tua in, tua bekin lungnopna hong pia hi. Tu laitakin natna tawh mi tampi om in a si tampi om hi. Tua leitung thu hi. Ahi zongin ah Topa kammal in nang le kei hong nosuahsak a, sih dingte zong kingamsak a, natna pan zong damsak thei i Pasian ahih manin tunin Late 119, 72na cihna, ama kam sung pan thu pen kham le gun tul tampi sangin kei a din hoihzaw cih mah bangin tunin Topa kammal na sungah om nak leh suahtakna hong pia ding ahih manin tunin Topa hopihna khatvei lungngai khawm ni. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Nisim ka kalsuanna na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam ing. Nisim mun sim in ka kalsuanna na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Kha Siangtho aw, na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Zan ciang zal mang, zan ciang zal mang in, nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cih nang thei lo in ka lungmat ciang na aw za kikkik nuam ing. Amen. Zan ciang zal mang in nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cih nang thei lo in ka lungmat ciang na aw za kikkik nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, hey, Topa vantung zan ciang zal mang, zan ciang zal mang in nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cih nang thei lo in ka lungmat ciang na aw za kikkik nuam. Zan ciang zal mang nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cih nang thei lo in ka lungmat ciang na aw za kikkik nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte. Amen. Zaza nuam ing. Ka lung uh nuam lua hi Topa. Ka kalsuan ding hong nei. Oh, hong hopih aw. Hong hopih aw. Hong hopih aw. Topa na awkhumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua. Vantung nopna mu, hong hopih aw Topa Kha Siangtho aw. Nong hopihna aw masa nuam uh, ka kalsuan zia ding hi lo Topa. Oh, ka gamtat zia ding hopih aw Topa. Ka mukpau ka kampau zia ding Topa, nangman nong hopih kei leh Topa, ko bangmah sem thei kong ei. Hih theihna khat zong nei kong ei Topa. Oh, damlote tung Topa nangma hopihna aw nemte zasak in. Oh, suakta lote tung nangma kiang pan pai suahtakna awte na zasak aw. Ka muannate na ngahsak in aw Topa. Oh, lungmuannate na ngahsak in. Oh, praise the Lord. Hong ngai lua ung ei Jesu aw. Oh, praise the Lord. Zan ciang zal mangin nong hopih, ka khamuang, cihna thei loin ka man ciang na aw za kik nuam ing. Zan ciang zal mangin ka mang un hopih Topa. Oh, cihna thei nawn kong ei Topa. Cihna thei loin ka lungman ciang na aw za kik nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, hong hopih aw, hong hopih aw. Oh, sanggam u le naute, i lung a mang kha hia? Oh, cinang thei nawn loin i om kha hia? Tunin Topa aw, nemin nang le kei tha hong khauhsak kik ding hi. Topa aw, in nang le kei khatvei hong khauhsak kik ding hi. Oh, Topa kong muak uh hi. Oh. Zan ciang zal mangin nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cinang thei loin Ka lungman ciang na aw za kikkik nuam ing. Zan ciang zalmangin nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cinang thei loin ka lungman ciang na aw za kikkik nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw. Praise the Lord. Nisim hun simin ka kalsuanna. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam ing. Nisim hun simin ka kalsuanna. Za za nuam ing, nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Topa, cinang thei loin Topa innkuan in ah lungkham singim in om kha ung Topa. Pampaihna zong thuak ka kisak khak hun uh zong om kha inteh. Ahi zong Topa nangma awnem ka zak uh ciangin ka pukna panin tho phong kik a, ka dam lohna panin nong damsak kik a, ka suaktak lohna panin nong suaktaksak kik Topa na awnem hi. Na awnem kong muak uh hi Topa. Oh, na awnem lungdam ung ei Topa. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nuam mawk ei. Amen. Pasian phatna sungah nui zel ding, kap zel ding ci mawk hi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Pasian hopihna aw i zak tak ciangin ah ei a din bangmah kisam nawn lo hi. Amen. Amen. Wow, oh, yeah. Wow, oh. Wow, oh. Wow, oh. Wow, oh, yeah, yeah. Wow, oh, yeah. Wow, oh. Wow, oh. Topa sungah. Topa sungah piang thei lo bangmah om kei. Hih theihna khempeuh thim le thim. Amen. Vangliatna tawh a kidim To Jesu in na khempeuh pianna sem thei hi. Wow, oh, yeah. Wow, oh, yeah. Wow, oh. Wow, oh. Wow, oh. Wow, oh. Wow, oh. Wow, oh. Topa sungah. Topa sungah piang thei lo bangmah om kei. Hih theihna khempeuh thim le thim. Vangliatna tawh a kidim Topa hi. Amen. Vangliatna tawh a kidim To Jesu. na sem thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Na khempeuh piang thei. Wow. Wow. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, oh. Topa sungah. Topa sungah piang thei lo bangmah om kei. Hih theihna khempeuh dim le thi. Yes. Vangliatna tawh a kidim To Jesu in na khempeuh pianna sem thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh kicing hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Na khempeuh piang thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh kicing hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. One, two, three, four. Bangmah kisam nawn lo. Yes. Bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh kicing hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Na khempeuh piang thei. Na khempeuh piang thei. Halleluiah. Jesu om nak leh na khempeuh piang thei hi. Amen. Amen. Tua Jesu in ah i mawhnate hong maisak in, i natnate hong damsak hi. Tua Jesu min phatna khempeuh a sang penpen ding hi hang. Amen. Amen. Wow. Wait. Ka mawhna khempeuhte nong maisak hi. Yes. Ka natna khempeuh zong hong damsak hi. Halleluiah. Septheihna khempeuh pan hong honkhia hi. Itna le hehpihna in kei hong tuam hi. Ka lungsimte sungkhia in nang kong bia hi. Ka lungsimte sungkhia in kong phat. Amah lungsim tawh phat ding a tawntung in. Yeah, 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 yeah. Amah hehpihna phat ding a tawntung in. Amah lungsim tawh phat ding a tawntung in. Amah hehpihna phat ding a tawntung in. Hong phat den ni. Hong phat den ni. Hong phat den ni. Hong phat den ni. Lama den a to. Well, well, well. Hey, hey. Mawhna khempeuhte hong maisak hi. Ka natna khempeuh zong hong damsak hi. Yes. Septheihna nong honkhia hi. Cina le hehpihna kei hong kuang hi. Ka lungsim teng sungkhia in nang hong pia hi. Ka lungsim teng sungkhia in nong pia. Amah mi siangtho phak ni, a tawntung ni, yeah. Tawntung. Amah mi siangtho phak ni, a tawntung ni, yeah. Amah hehpihna phak ni, a tawntung ni. Halleluiah. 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 Lamdang lian a tawh ka tua tawh van pai khawm khia zai. Wait, wait. Whoa, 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 whoa. Ka lungsim teng sungkhia in nang kong pia hi. Ka lungsim teng sungkhia in kong pha. Ka lungsim teng. Ka lungsim teng sungkhia in nang kong pia hi. Ka lungsim teng. Ka lungsim teng sungkhia in kong pha. Amah min siangtho phat ning a tawntung in. Yeah. Amah hehpihna phat ning a tawntung in. Amah min siangtho phat ning a tawntung in. Yeah. Amah hehpihna phat ning a tawntung in. Halleluiah. Oh. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Topa phat in diang, ka om neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Topa phat in lam, ciang, ciang, ciang. Topa phat in ciang, ka om neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Mangsuahna lakin ka sa ka biak Topa hang, na khempeuh ken gualzo thei hi. Vantung le leitung. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cing kei. Satan tung, yeah. Satan tung, gualzopa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh tawh lam, lam, lam. Topa phat in lam, ciang, ciang, ciang. Topa phat in lam. Ka om neih khempeuh, yeah. Yeah. Ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Topa phat in lam, ciang, ciang, ciang. Topa phat in lam. Ka om neih khempeuh, hey. Hey. Ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam. Ka biak Topa hang, na khempeuh ken gualzo thei hi. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cim kei. Satan tung, gualzopa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, neih khempeuh, yeah, ka hihna khempeuh, yeah, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat. Khut bengna tawh Topa phat ziahziah lai ni hi. Satan tung, yeah, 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 yeah. Sihna zo in tho kei bang. Na hoihna, na lengna, yeah, yeah, yeah. Khat vei lai, yeah, yeah, yeah. Gualzopa, sihna zo in tho kei pa. Na hoihna, na lengna, lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, ciang, ciang, ciang. Topa phat in ciang, ka aw neih khempeuh, yeah. Yeah, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Topa phat in lam, ciang, ciang, ciang. Topa phat in ciang. Ka aw neih khempeuh, yeah, ka hihna khempeuh, yeah, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Pasian phatna sungah lamna dianna sungah damna tampi om hi. Amen. Amen. Exercise zong tampi kingah hi. Hallelujah. Amen. Amen. Tuni na na suahtak lohna hong hen khempeuh hong suaktasak Pasian Kha Siangtho hi. Tua lei le van bawlpa lo buang i phat ding kuamah om kei, sanggam u le nau. Amah mah liansak tawntung ni. Leitung dang na dangdangte sangin amah liansak zot hamtang den ni tuni na. Praise the Lord. Hallelujah. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van a zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Nang bang kua dang om lo hi. Thank you, Jesus. Sim lei le thang van a zong thupina vaihawmna khempeuh. Hallelujah. Tangtawnin nang ahi. Amen. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw. Aw, hong liansak un, aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sang pen, lian pen, thupi pen, nang bang mi ngaidam om lo hi. Minthanna teng, minthanna teng nang ahi. Hong bia un Topa. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw. Sang pen Pa aw, hong liansak un, aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hong bia ung, hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, zang pen Pa aw, hey, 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 hong sak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Na khutsuakte Topa aw, nang bang kua dang om lo. Hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, zang pen Pa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Lungdam ung Topa. Sang pen lian pen Topa nang na hi. Amen. Nang na lamdang bawl ko a dingin Topa. Lamdang sa giat ung ei Topa. Na nasep ziate lamdang sa giat ung ei Topa. Amen. Ka muh nai loh Topa, na vangliatnate musak in. Ka san nai loh thuphate Topa ka dawh uh hi. Amen. Hong sangsak ta in. Ka muh nai loh damnate hong musak ta in. Amen. Ka suahtak nai loh nate uh pan Topa nangman suaktasak ta in. Amen. Nang kong liansak uh hi Topa. Amen. Nangmah lian pen in. Nangmah lian pen in Topa, nangmah lian pen in. Phatna le biakpiakna hih ciang nong gualzawhpih man lungdam ung Topa. Sang pen biakpiakna Topa Pasian. Hih biakpiakna khempeuh nangma tungah kong pia uh hi. Amen. Jesu min suang lungdam kong ko hi Pa Pasian aw. Amen. Sim leitungah min bang ka pian theihna, ka tun le ka zuak sia nong piak thupha hi. Na von lungdam ing, tun le zuak hangin angtangin zahtakna hong pia ing. Lai lungmuanna hong guan den zuapa, ka kim ka pam mialin ka lau zel zong, dipkuat launa zingdai bang theusa, tawntung lungmuanna lampi ah nauvonte ading na kipsuangpi bang nong dinpih zuapa. Thei bang sen lai tun zualin liam nuai-a, tangsamna om lo pilsiam hong sinsak a, gilkial dangtak lo lungdam maitai in hong donin hong kepna kicing e. Zing uih khidam vandumte et lawm e, cun kha zing ni no mual a hong suah sialin, ka zuan a ngah ding zaila hong awi-in, pahtawina zahtakna hong pia ing. Lai lungmuanna hong guan den zuapa, ka kim ka pam mialin ka lau zel zong, dipkuat launa zingdai bang theusa, tawntung lungmuanna lampi ah nauvonte ading na kipsuangpi bang nong dinpih zuapa. Lai lungmuanna hong guan den zuapa, ka kim ka pam mialin ka lau zel zong, dipkuat launa zingdai bang theusa, tawntung lungmuanna lampi ah nauvonte ading na kipsuangpi bang nong dinpih. Hong i ding zua aw. Thungen ni. Van le lei a piangsak a, a sunga omnate khempeuh piangsakin bawlin, mihingte zong bawlin ah, a nungta Pasian, Pa kong cih khak thei manin ah lungdam mahmah ing. Hampha kisa ing. Topa aw, na minthangna vanglian tawntung ta hen. Ute naute, hong nusiasa i pate i phawkna ahi zongin, hong dampih lai i pate i zahtak piakna, i pahtawina, i vangpiakna ahi zongin, minute 2 sung dai dinen om ni. ZCC Columbus pawlpi a dingin ah a tai thei lo, 2014 kum December ni 9 ni-in ah Pasian hong piaksa i biakinnpi kong hong honsak Reverend Doctor Thawng Cin Tai Thul, Sia Ci Cin in tu kal sung mah in ah a leitung nuntakna nusia in ah Pa angah hong ciahsan khin hi. Amah zong zahtak i piakna in ah, phawkna i piakna in ah a gawmkhawm pai hi ni. Lungdam hi, mitte hong khik ni. Te naute, Mangte in ah Father's Day ci-in ah, pate ni. America leitang in ah i bawl tak ciangin ah, nute ni tawh kibang lo in ah, bek tham loin tu kum a pate ni i bawl dan pen a beisa ZCC Columbus pawlpi in ah i bawl ngei tawh a kibang vet lo hong suak hi, khuahun luanzia tawh kizui in ah. Ahi zong tuni in ah pate ni biakpiakna i neih ni in ah, tomno cik khat hih pate thu gen thei ding ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Pate ni cih pen nupi khat ahi Sonora Smart Dodd in ah 1909 kum in ah aman hih thu hong ngaihsun in hong phuangkhia hi. Pate ni pen nute ni mah tawh kibang in ah bawl ding in ah lunggulh mahmah ahih manin ah hong hanciam toto a, ama i nasepna ahi zongin a theih a kizoppih small business, local, ama omna local a small business teng tawh kithuza in ah ama i ngaihsutna, a muhdan, a pomzia hong gen toto, hong hanciam toto in, June kha 19, 1910 kum in ah Washington State, US i nitumna lam Washington State ah a masa pen pate ni hong bawlkhawm thei uh hi. US President Woodrow Wilson le President Calvin Coolidge ten ah America mi khempeuh ten ah pate ni bawl ding in ah hong hanthawn uh a, ahi zong mipi in kisang zo nai lo ahih manin ah hong lawhcing thei lo hi. Tua bang teng tawh kum tampi tak hong paipai in, kum 20, kum 30 sung bang hih thu hong gin tak ciangin ah, tua bang veve ahih leh pate ni le nute ni gawmkhawm in ah, nu le pa ni ci vet leng e ci ngaihsutna kum 20, kum 30 sung bang hong om in ah, pate ni bawl theih nading khensat theihna, kipsak theihna hong nei thei nai lo hi. Tua bangin ah hun teng paipai in ah galpi nihna hun sungah leitung bup in haksatna tuah laitakin ah American galkap pate pahtawina vangpiakna in ah 1972 kum May kha ni 1 ni in ah President Richard Nixon in ah hih pate ni pen national holiday zumkhak ni khat in ah i bawl theih nading cih Congress te thukimna khit ah aman lemmat hong thu ahih manin ah tuni ciang dong pate ni a kinei toto thei ahi hi ci-in ah tomcing ka gen nuam hi. Tuni in ah i lungngaih khop ding, i kikup khop ding in ah, i thulu ding in ah, pa hoih, good father cih thupi mahmah tomcik khat lungngai khawm nuam hang. A masa in ah hoih cih pen gen ni ci leng haksa mahmah hi. Leitungah mipil misiam a i neih ahi scientist te le philosopher te in ah hoih cih pen bang tung kinga hiam, koici khensat ding hiam ci-in ah a gen khop uh ciangin ah, khatna, leitung pianzia, leitung omzia tungah kinga hi. Nihna, i ngeina le kim le paam tungah kinga hi ci. Thumna, mimal tungah kinga hi ci-in ah hih thum tungah hong kingasak uh hi. Tua bang danin ah hong kikupkup uh ciangin ah Saint Maurice a kici atheist, Pasian om lo a ci pawl a a pang a khauh pai mahmah pa i hong muhkhiat thu pen Pasian thu um mipil misiamten zong hong sanpih bilbel in ah bang ci hiam cih leh, hoih cih i ngaihsut theih nadingin ah, sorry, hoih i cih theih nadingin ngaihsutna pan hong kipan hi. Mimal ngaihsutna ahih kei leh kim le paam mi bangzah hiam aw khat i ngaihsutna pan hong kipan hi. Tua ngaihsutna pen a piapa om hamtang ding hi. A piapa in ngaihsutna hun khat pen thu khung kha ding hi cih pen kisang zo in, Pasian om hi, van le lei a piangsak le na khempeuh a piangsak pa khat om hi a cite in ah, tua ngaihsutna, tua thukhun a bawlpa, a piangsakpa pen Pasian hi a cih tak ciang lah sang thei lo zel hi. Bangmah zongin ah hoih hi i cih theih nadingin ah i ngaihsutna panin ah hong kipanin, tua ngaihsutna hong piapa om in, tua ngaihsutna pen khat bek hi lo in ah thu pawlkhat tungah kinga in ah, tua tungtawn mihingte in hoih hi a kici thei pan hi ci-in ah, leitungah tuni ciang dong hoih i cih theih nading pen i ngaihsutna pan kipanin ah khat le nih le thum le li le nga le mi pawlkhatte i hoih i sak a kibat loh banah tampi takin hoih a sak zong kibang thei a, mimal i hoih i sak zong kibang lo thei hi. Bang bai zong tua hoih i cihte pen bel i ngaihsutna, den a i gen mah bangin leitung khuahun luanzia, kim le paam le i ngeina le a thumna bang mimal tungah kinga mahmah hi ci. Tua ahih manin ah tuni in ah pa hoih i cih pen, tuni in ah nang koi dan pa hoih sa na hiam? Koi dan pa hoih sa na hiam ci-in ah a neu pen pan a lian pen hong kigensak le hang. Nupa zong i gen dan kibang lo thei kha ding a, unau khat zong i gen dan kibang lo thei kha ding a, lawmta zong i gen dan kibang lo thei kha ding a, bang bai zongin ah pa hoih a cih pen bang hi ding cih i ngaihsut tak ciang, den a i gen mah bangin hoih cih pen ngaihsutna khuak pan hong pai-in, tua ngaihsutna a piapa om in, tua a piapa Pasian hi ci nang le kei um ahih manin, pa hoih i cih pen Pasian bek ahi hi. Tua Pasian kammal Lai Siangtho sunga a kigelh thu banga a nungta zo tuate pen pa hoih hi ci-in ah 100% i pom theih a kul ahi hi. Te naute, tua pa hoih cih pen tuni in ah lungngai khawm ding hi hang. Luka lian 18 a neu 19 Jesu in bang na gen hiam cih leh, bang hangin kei midik hong ci na hi uh hiam? Pasian sim loh kuamah a diktat zo om lo hi na ci lai maw? Jesu nangawn in ah Pa cih sim loh, aman a Pa pen Pasian na ci hi. Pasian cih sim loh kuamah a diktat zo om lo hi, na na ci hi. Late nambat 34 tang 8na, Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Ama beel mite lungdam ahi hi, ci-in ah, Topa hoih hi, ci-in ah, la i sak a, Topa hoih hi, Topa lian hi, i cih pen Late nambat 34 tang 8na, Topa hoih hi. Pasian bek hoih. I Topa Jesu nangawn in ah, bang hangin ah kei hoih, kei midik hong ci na hiam? Pa Pasian cih sim loh a hoih, a diktat zo kuamah om lo hi na ci lai toto hi. Tua ahih manin ah a masa in ah hih pa hoih cih tawh kizui in ah, koi bangin ah seh ding, koi bangin khensat ding i hiam cih leh, Nang i ngaihsutna le kei i ngaihsutna tungah i kingak khak leh a man pawlkhat a om kha ding a, a hiang man khin lo kha ding hi. Zong kikhial thei maitak hi. Ahi zongin pa hoih i cih theih nadingin ah Pasian bek hoih ci ahi men Lai Siangtho in ah, Pasian kammal Lai Siangtho sunga a kigen banga a nungta zo, thu khat thu nih bek i nuntakpih zawh le zong pa hoih hi pan hi. I nuntakpih zawh vet kei le pen pa hoih suak thei lo hi. Ahi zong mi muhna, mi kim khat i muhna a bel pa hoih mah zong hi thei kha ding cin a. Ahi zongin ah thu um mite a dingin ah pa hoih i cih in ah Lai Siangtho i gen dan lian bek mah pa hoih hi thei ding hi cin ah tuni in ah hih thu a gen nuam ka hi hi. Hoihna lamsang gen lehang mihingte tha kilawp in kiza nuam in, i thanemna, i kisapna, i ngitna lohna lamsang kigen lehang kiza nuam phamel lo ve. Pate ni khawng ah pen i tanu tapate i a zuih ding thu gen lehang pate pen maitai in ah, pate zuih ding, pate i kisapna khawng gen lehang pen khawng i nuak ciah khak ding lau mahmah hi. Ahi zong tu laitak den in ah phone ah kai in ah, i naupangten bel online ah hong en khol in ka um khol kei hi. A tamzaw maw? Nu le pate mai kha dingin ah ka um maw hi. Tuni in ah kikhawmte zong nupi papi tingteng vive i hih manin ah, khangnote hong tawm ahih manin ah, tuni in pate ni ah pate pahtawina lamsang sangin pate zuih ding, pate kisapna thu pawlkhat tam gen nuam zaw ing. Ahi zongin ah pate pahtawina mah zong i gen veve kul ding hi cin gen nuam ing. Te naute, pa i cih pen thupi mahmah in ah, bang hang hiam cih leh vana i biak Pa Pasian zong Pa ci-a lawh dinga hong sawl hi mawk ahi ve. I sunga om Kha Siangtho in Pa aw, Pa aw hong cisak hi mawk ahi men ahi. Hih Pa thu ka gen ding pen lawp mahmah hi. Tua ahih manin ah dena i cih mah bangin ah pa hoih a ut lo kua om peuhmah ding. Pa hoih a ut lo kua om peuhmah ding. Tua ahih manin ah pa hoih i suah theih nadingin pa hoih lote thu tawh i gen masak kul kha ding hi. Lai Siangtho sungah Samuel masa lian 2 a neu 22 pan 25 sungah en leng siampi Eli-te innkuan kimu thei hi. A tate thu hilh lo, a tate thu hilh lo in ah siatna bawlin, a tate i bawl siatna mawhnate hangin ah mite in a theih tak ciangin ah a tate hilh pan hi. Tua tak ciang a tate hilh nawn, a hilh zo nawn lo ahih manin a tate in ah a pa i thu mang nawn lo hi. Tua ahih manin siampi Eli, siampi Eli i innkuanpih pen siampipa bangkua ahih zenzen hangin ah kisia hi, lal hi. Ama Pasian nasepna ahih leh bangmah ama nuntak sung pelemna om kei, ahi hang a innkuan kisia hi. A telsiam den Topa'n thupha hong pia hen. Samuel, Samuel ah siampi Eli a laihpa Samuel zong a kipatna lamsang in ah thupi mahmah in, citak mahmah in a teek tak ciangin Samuel masa lian 8 a neu 1 pan 6 ah en leng Samuel teek ta in a tate Joel le Abijah-te thukhen dingin koih hi. A sep zo nawn loh tak ciangin a tate ama zalaih ding thukhen dingin koih hi. Ama thuneihna tawh koih thei mah hi. Ahi zongin a tate nih in ah sumgulh la in ah a pa uh i a sep bangin a sem loin a pa khekhap zui lo hi, ci Lai Siangtho in. A pa khekhap zui lo ahih manin ah Israel upate in ah tua a tate thukhen i a koih pen deih lo ahi ve, sang zo lo. Bang hang? A pa khekhap zui lo hi. Samuel i nasepna pen lawhcing mahmah hi, Pasian tawh kizopna kei bang tha ngah mahmah hi. Ahi hang a tate thu hilh lo, pattah lo ahih manin a tate in ah a pa i khekhap zui lo ahih manin ah, a sung pana piang tate deihsakin muangtakin ah thukhen dingin panmun ukna aana, ukna za pia hangin Israel mite in deih lo hi, ute naute, sem thei lo hi. Tua ahih manin ah, pa ahi ten ah, pawlkhat ten ah, ute naute, biakna sung ahi zong, upna thu ahi zong, deih tak mah in ah, na i sep ding pen thupi mahmah hi, kei a kipan. Pasian nasepna lawhcing kha mah ni, gen bang kei kha mah ni. Ahi zong i tate i makaihna i pelemsak ahih leh, siampi Eli bang kua i bang kha ding hi. Samuel bang kua i bang kha ding hi. Tua pen leitung thu ahi hi. Vantung thu ahih leh Pasian tawh i kizopna, i sepna tantan, i cihtakna tantan Topa in hong zang ding a, leitung thu ahih leh na makaihna bangbang, na pattah bangbang, na thuhilh bangbangin na tate hong piang ding hi. A telsiam nen Topa in thupha hong pia hen. Kumpi David, Samuel nihna a lian 7 a neu 12 pan 14-na. David kumpipa zong Pasian tawh a kizopna lawhcing mahmah hi, pauban om lo hi. Pasian lungtang mupa ci-in ah ciaptehna a ngahpa hi. David pen mi mawkmawk hi lo hi. Ahi zongin pa dinmun ah ding zo lo hi. Pa dinmun ah mawhpuak la zo lo hi. A ta masa Amnon in ah rapist hi zen ahi ve. Numei buan. A ta nihna Absalom in ah a pa i kumpi tokhom tuh in ah a pa zineute buansak. A ta lina Adonijah in ah a sanggampa i kumpi tokhom luh. A ta sagihna Solomon in ah kumpi a sep sungin ah Pasian thukhamte zui het lo in ah, Pasian thu mang loin milim bia-in Pasian i deih loh ahi Egypt panin ah Pharaoh i tanute tenpih in, a mipih sapih numeite tenpih lo in ah, Jewish minam ahi lo numei tul bang tenpih hi, ci-in ah Solomon nuntakna. Tua pen David kumpipa in ah a bangkua sung a pattah zia, a thanem manin, a nginat loh manin ah, ama khang bek tham loin a ta, a tute khang ah zong kisia hi. Tua pen leitung thu ahi hi, ute naute. Pasian tawh a kizopna pen, tenai cih mah bangin ah, Pasian lungtang mupa cih pen dawi lo hi. David kumpipa i etteh ding tam mahmah hi. Mawhna khelhna bangzah tan nei ta se mah leh a kisiknate kei bang tha ngah mahmah hi. Tha ngah mahmah hi. Ahi zongin ah, a bangkua sung a tate, a tute khangah hih banga thu a pianna pen bang hiam cih leh, pa dinmun ah tavuan a lak loh man. Hih pen leitung thu ahi hi. Tua ahih manin ah mi kim khat ten ah kha thu le leitung thu pen bangci dia a tonkhawm pahpah ding sa in ah, ute naute. Tua pen i lungngaih khop mahmah ding kisam hi. Mi mawkmawkte hi lo hi, Lai Siangtho sunga, Thuciam Lui sunga, siampi Eli bangkua, siampi Samuel le kumpi David bangkua sunga thupiang ahi hi ci-in ah, tuni-in ah tomcing i lungngaih khop dingin ah deih ing. Dena i cih mah bangin ah, pate zuih ding thu le pate adingin a kitangsam thu tam gen zo ni i cih mah bangin, Lai Siangtho sungah pa hoih tam mahmah napi-in ah, ahi hang pa hoih khat i thu bek gen se ding hi hang tuni. Job a lian 1 a neu 4 pan 5-na, tuni i thukhup nading suaksak ni in ah, sim pah ni. Ama tapate in inn khat panin inn khatah a banbanin pawi bawlin pai kawikawi uh a, tua pawi a sim dingin a sanggam numei thumte uh zong a sam kawikawi uh hi. Tua banga pawi a bawl uh gual khat a kikhit ciangin Job in a tapate samin amaute siansuah a, zingsangin tho baihin a ta phazah tawh kizui-in meihal biakna a pia hi. Bang hang hiam cihleh Job in ka tate khialin a lungsim sung uhah Pasian samsia kha ding uh hi, a ci hi. Tua bangin Job in hih tawntung hi. Amen. Pa hoih i cihte nuntak zia tua ahi hi. I bulletin zong a om hi. Job a lian 1 a neu 4 pan 8. Lai Siangtho in ci hi. Ute naute, tuni pate ni in ah thu tam zong ngaihsut ding, i gen hang zong kiciamteh zo kei. Kei a kipan pa ahi ta khempeuh in ah hih Job i nuntakna bangin ah i tate kha nuntakna pate tavuan hi, tate, pate mawhpuak hi. I tate leitungah mi a suah nading pate tavuan hi tua. Pawlkhatte in ah nute khawng, midang khawng suansuan. Tate mi a suah nading. Ka lunghimawh mahmah. Deih lo pen i tate helkhuk tung ding in ah, ka pa in a gupna thu khatvei zong kuppih lo hi ci zen leh, te naute, hong mawhsak ding hi i tate. I tate in ka pa in a biakinn hong paipih ngei lo. Ka nungak ka tangval tak ciang khangno kikhop ah hong paipih ngei lo, khangno kikhop ah pai ding a zong hong hahsawl ngei lo, hong ci mawk leh bang lawh ding. I sih khit thu zong hi kei vo. I dam lai nangawn ah hong ci zen leh bel tua bel, ken tua a za ngam, tua zak dih bel kihta mahmah hi ngei. Te naute, leitungah mihingte pen kimawhsakna bek, kimawhsakna bekbek hi. Mi pawlkhat in khialsak, ken khialsa het lo. Bang hang? I pupi Adam le Eva i pat hi ven. Leitung i nuntak laitak kimawhsakna pen bei ngei lo ding. Vantung i tun mateng. Na sang thei uh hiam? Mi pawlkhatte in ama thanemna pen mi mawhsak hi. Ama siatna pen mi mawhsak hi. A mawhsak ding om nawn lo ciang Pasian mawhsak in a, Pasian auna ahih manin a, amah le amah kimawhsak pan hi. Adam in singgah nek tak ciangin, "Aw, Topa aw, ken ne kha mah ing," ci het lo hi. A ngei a, a zi mawhsak. A zi zong na om nun, na ut tuan lo in a, Satan mawhsak, mah gulpi mawhsak. Kimawhsak, kimawhsak hi. Mihing ngeina hi. Mihing ngeina hi. A tawm, a tam, a suk le a phadawm bek om inteh. Nasep i senpi loh khawng, ahih kei leh i cidam loh khawng, ahih kei leh i bangkua sung i kilem loh ngeingai khawng, i nupa kal haksatna khawng, ahih kei leh leitung pilna siamna i neih lohna khawng, ahih kei leh Pasian thu lam i hat lohna khawng, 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 khawng ci mai ni. Gen tek ni ci leng maw, mi kimawhsak ahi ve. Nu le pa zong a mawhsak om ni. I sanggamte zong mawhsak om ni, i lawm i gualte zong mawhsak om ni. A hong pattah i neu lai, hong pattah i sia siamahte hong mawhsak kha mai ni. I khanna khua hausate a kipan, makaite a kipan kimawhsak kha inteh. Kei bang bel sang siam mahmah, leitung ngeina hi. Jesu i neih khit hang maw, hih sisan pen bei pak sam lo ahi ve. Kha pumpi ah i om mateng maw. Tua ahih manin ah, ute naute, tuni in ah i gen nop thu in ah, kha thu ah, leitung thu ah, innkuan sung, i tate, i zite vai ding pen pate tungah mawhpuak om hi, ci-in ah Job a lian 1 neu 4 pan 5 kikal sungin ah sim kik phapha in, hih bek nuntakpih leng zong Khang khat a ding a, Sia Do Khup Pau le khang khat a ding a manpha sa mahmah khin ing. A telsiam ding Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia hen. A tawpna thukhupna nadingah zantak in ah E&M Viber group ah kong khah tawh thu khup nuam ing. Pawlkhat ten dawng pah saisai, pawlkhat ten zankim zankhang hang dawng in ah, pawlkhat ten ah dawng dek hiam, dawng lo dek hiam ci ngimngim in ah dawng nawn lo zong om in ah. Tuni in ah ken a phi A maw, B maw, C maw cih hong dawng lo ding hing. Den a ka cih mah bangin ah mihingte pen i ngaihsutna tawh kikhang hi. I ngaihsutna tawh kipau a, i ngaihsutna tawh kinungta hi. I ngaihsutna tawh kigamta hi. Kigamta hi. Ta bang pen ta khawng suakta maw tawh. Tua ahih manin ah tuni in a phi A maw, B maw, C maw cih kong gen kei ding a, ahi zongin ah hih tawh thu khup nuam ing. I thukhup ding pen a thu in ah pate ni. Tangval khat in ci ahi ve. Ka pa in ka neu lai-in zamei hong pansak, zu lei-in hong sawl den, sangkah dingin hong hahsawl loin, hahsawl ciangah aana phial a hong sawl lo. Zat theihna peuh ah bawngcing peuhin hong zang hi. Tun leitung pilna la nei lo, zu le sa tawh kum tampi ka kidiah hi, ci-in ah tangvalpa thugen hi. Dotna A in ah a pa kisamsa in, B in ah a tapa kisamsa in, C in ah a pa le a ta a nih un kisamsa ing. A nuai a machiat khat ah, note khat ah ka, leitungah kimawhsiatna koikoi ah a om den hi. Pa le ta nangawn kimawhsak uh hi, a piang taktak thu hi, ci-in ah. Pawlkhatte in ah, siapa in kei hong vik pheina hi a ci zong om thei kha in ci-in ah. Tua bang om peuhmah kei. Ahi zongin ah kum 30 tungsiah Kawlgam Zogam ah khang khempeuh hih dan tawh a lot lo vive hi kha lo ni. Maw, pawlkhat in i pate i mawhsak ciang siam e, lungsim a ngaihsun kiukiau in a pau khe lo. Pawlkhatte pen siam lo, Mangte pau le emotion, ama i lungsim a ngaihsunna pen so lo mahmah i ciang mi tung gen kawikawi in a sawtna ciang a Facebook nangawn a tun ta. Leitung bup ah zel zong mi. Pawlkhatte pen thucin thutang i kikup tak ciang gen khe kiau in a, a lungkim lo zaw sawt mahmah napi in a, kum 40, kum 50 bang pha ta in a khatvei nihvei khawng gen kiau pan cih zong om thei. Tua pen mihingte i dan hi lel in a, pawlkhatte hehna lungkim lohna pen kem thei lo, so tuisa bang so ngawp in a, ka kuakua zong lau keng kihta keng ci in a, Facebook a khah ngawp in a, zumna mel ngaihsutna mel om nawn lo, tua dan om thei, puak kham ngawp ci mai ni. Tuate zong amau i dan hi mai in a mawhsak thei zong om kei. Pawlkhatte pen bel thu kep siam in a, ama i teih kha, ama vang khat kep siam in a, lungsim a kem in a, aw, ka pa in a, ka nu in a, ka neu lai tua bang pattah le maw, Pasian thu zong, leitung thu zong, pilna thu zong tua bang pattah le maw, tun kei hih bang ciang a gen thei lo veng ci, gen thei lo sam lo ding veng ci khat lungngai, lungngai ngai in a hiang pau khe lo. Kem khinkhian. Pawlkhatte leuleu va khelkhel, va dongdong, va dongdong leng hong genkhia ci zong om thei hi. Mihingte ngeina hi. Ahi zongin ah i nu i pate pen i mawhsak ci mai diam, mawhsak ci kammal va hoih kei in ah, kisam i sak ci mai ni, a kam khum zaw in ah na tam mahmah kha ding hi. Amau zong amau khan lai-a, denai cih dan a leitung khuahun luanzia khatna, nihna kim le pam a ngeina le muhna tawh nungta in ah tate hong patta hi. Thumna mimal i ngaihsutna tawh hong patta hi. Tua ahih manin ah amau ngaihsutna zong man kisa kha ding a, ahi zongin kum bangzah hiam hong pan tak ciang, hong pan, hong hih tak ciang en hawmthawhna, kisapsakna a kimu hi in ah, koi hoih zaw, koi man zaw cih pen bel haksa mahmah kha ding hi. Ka pute khua Suangzang a Gin Khan Mang a cih khat in ah, ka punute khat mah suak in ah, bang ci hiam cih leh, Pasian a mawhsakpi bel hi sam kei in ah, khatvei singtang lamah Lunglei maw, Mizoram Aizawl kim a ta maw, Lunglei ah pai in ah, singtang pai in ah haksa mahmah in ah, gim kisa lua mahmah ahih ciangah bang ci ngeungau hiam cih leh, hih zah liangah leitung nuntak haksa ka sak, Suangzang khua pan piang lo in ah, Landan khua khawng pan a piang ziau lel leng hoih ding ven ci in ah, a piangsakpa Pasian a mawhsak tawh kibang pian ahi ve. Ahi hang a gen dan siam ahih ciangah nel taka pau hialhial mah ta. Ahi hang mawhsak mai zel ahi ve. Sia Khai Bawi tel peuhmah le ka punute. Cih dan mah in ah i pate, i nute, i hawmthawhna, kisam i sakna bel om lo cih peuh om peuhmah diam mah taw. Ei khang in ah, ei khang a i mawhsak dan, i hawmthawh dan bang hi a, zamei hong kipansak ei. Tua ciang bang, zulei a hong kisawl ei. Sangkah ding bang, hah hong hah sawl lo. Chiat thum. Chiat lina bang, bawng cing peuh a hong sawlna khat peuh. Ei khankhiatna hi. Tun, nu le pate kei a kipan ngai ni. Bawng kicing kei America, zamei kipan nawn kei ei. Zulei in kisawl nawn kei ei. Sangkah ding a hah sawl zong kul kei, kumpite in a free a hong kahsak zihziah in ah. Tua leh khang kilum let ta. Khang kilum let ta. America hih teng li tangin a bang ahi tam. Khatna, zamei pansak ci. Zamei pansak. I tate mai-ah za i tep leh zamei pansak hi hang. I sang thei hiam, na san theih kei uh leng maisak un, kei muhna hi tun. I tate mai-ah za i tep leh zamei a pansak hi hang. A hilh hi hang. Nihna, i tate mai-ah zu i dawn leh zulei a sawl hi hang. I tenna America leitang le khun luanzia tawh kizui in ah zulei in a kisawl nawn kenteh. Zamei zawzen panin a kisawl nawn kenteh. Ahi hang a mun le a khun tawh kizui in ah ken tua dan a mu ing. Sangkah dingin hah sawl lo ci. America kum 6 panin ah kum 17 hiam aw, 16 hiam aw, naupangte sang na kahsak kei leh bel, taya upadi thukhun om bangin ah nu le pa pen thusit kithuak ding ahi. Ei khelhna ahih leh thong kikhum lai ding hi. I tate khelhna ahih leh i tate zong kum a cin lo hang thong kikhum ding hi. Tua pen upadi hi. Ahi zong hih mun sungah bang hiam cih leh hah sawl lo ci. Te naute, i tate i mailam ding maw, deih taka hah kat taka i sawl, i gen tangtang ding, tha i piak tangtang ding, i kuppih tangtang ding thupi mahmah hi. America leitang tungbuang pate nasep, nute nasep ciang bek sem ding pen kei ka kha sia mahmah hi ve. Te naute, i tate hih zahta gam khangto, gam nuam, gam pil, gam hau a tungbuang a, hih bang ka gen tak ciangin ah hong sangkhial kei un. Nu le pate i sep hih set zong a loh zong ciangah, i muh bangbang i tai kawikawi ciangah i tate nong zuih khak ding kei ka kha sia mahmah hi. Tua ahih manin ah nasep hoih zum nasem, naitha tampipi, ulian mangpite suah theih nadingin ah gen tangtang ni, sawl tangtang ni, hahkat un ci tangtang ni. A bil uh am phial en phamawh kei. Khitui naptui tawh thu ngetsak ni. Hong mawhsak hi keng, after school, summer school, vai om le pen pate buai lo, nute buai den hi hang. Pate tavuan hi vaw, pate tavuan hi ve. Te naute, America leitang i tate maw, ulian hong suak le kua ding, ei, i nu i pa ding mah hi. Kawng domsa om liauliau ding hi ve hang. Nai khat 40, 50, ahih kei leh kupai sipuazi khawng nei leh I tate in ei hong en zo pan dekdek ding hi. Tua ei nasep ciang tawh maw i tate in ei hong en kik zo lo ding. Hong it mahmah, hong bei mahmah hangin ah building cing nawn lo ding pen. Amau zi hong nei ding, pasal hong nei ding, koi ci et mawk ding. Te naute, bang hiam? I lungngaih khop ding, i etkak ding bang. Inn lamah sum i khak nop mahmah, i khak zawh loh bang lel ding hi ve. Amau zong hong it mahmah, hong en nop mahmah, hong en zo lo ding. Tua ahih man pate in lungngai pha mahmah ni. Khinkhai kik mahmah ni. Te naute, pate kisam hi hang, pate kisam hi hang. En i pate koi bang a mawhsak hi a, tun America ka tun tak ciangin ah, pau le ham paizia ka thei lo, lai kawi khat ka thei lo mah na sa ing, hai lua ing. Bek tham lo in ah zu le sa tawh kum tampi tak kidai ing ci i pate i mawhsak mah bangin i tate in koi bang mawhsak ding hiam? Tuni in ah tam gen nuam keng hih sungah, bang hiam cih leh i tate a za pawlkhat om kha leh. Lungdam bawl le kum thak kikal ah nu le pa, parents seminar, nu le pate kimuhkhopna, nupa kop 20 kim bang pai hang a, tua sungah i gen thute lungngai khawm ni. Ute naute, i tate in maw, ka nu le ka pa in hong it kei ci. Bang hang ci, hun hong pia zo lo ci. Koi bang a i dawng tam? I inn building lungkham hi ve hang, i mawtaw building lungkham hi ci kha ding teh. Ute naute, inn lamah i nusiat i nu i pate i mawhsak hong za thei lai hi leh, hong dawng thei lai hi leh, koi bangin ah hong dawng uh tam? Ngaihsut huai sa ing ei. Tuni in ah, te naute, itna i cih in ah kithuah khopna hi, hun zat khopna hi. Ute naute, lungngai khawm ni. I tate i ngak hi a, i tate i muan i suan hi a, i tate i lunghimawh man mah in ah, zing le nitak nasep kilaih hang a, sak le khang ah tai kawikawi hang a, ahi zong i tate in ah tua dan mah in hong mu hiam? Den a ka cih dan tam gen nuam lo hing, ahi zongin amau tua dan hong mu lo hi. Pate aw, lungngai khawm ni. Lungngai khawm ni. Na khensatna tungtawn in ah Topa'n lampi honsak ding hi. Na khensatna, na hanciamna, na manawhna tungtawn in ah Topa'n lampi honsak ding hi, ute naute. A tawpna ka gen nop thu ah, leitung thupha, vantung thupha pen nu le pa tungtawn in ah hong luang cih. Kei mimal in zong ka tel mahmah a, thu um mi kuamah peuh zong tel mahmah hi hang. Inn lamah mizawng daipam panin ah i khankhiatna i pate, amau muhna tawh khizui in ah hong pattahna, khuahul vei le tak luangin hong pattahnate hawmthawh in ah, gensia kha kei ni, simmawh bawl kha kei ni, mawhsak kha kei ni, sanggam. Tua pen nang le kei leitungah i neih lai, i cidam nading, i nopsak nading, i thupha ding hi. Tu laitakah i neih i tu i taten tua bangin hong mawhsak leh na thuak zo ding hiam? Na thuak zawh ngap kei leh nang zong inn lamah i nu i pate pattahnate mawhsak dingin kipan vet ken, sanggam. I mawhsak khak leh tunin pate nin kiphawk ni, pate nin kiphawk ni, thu ngen ni. Pasian kiangah mawhmaina ngen le hangin ah Pasian in maisak ding a, i pa kiangah mawhmaina i nget ding ahih leh aman hong nusia khin kha ding hi. Mawhmaina kingen thei nawn lo hi. Ahi zong Pasian kiangah mawhmaina ngen le hangin ah Pasian in ah hong maisak ding a, tua Pasian hong piak i zi i ta, i tute tawh Topa'n thupha hong pia ding hi, ute naute. Bangzah ta in ah Pasian tawh i upna lianin, Bangzah ta in ah Pasian tawh i kizopna a hoih mahmah ta zongin siampi Eli, Samuel-te, David kumpipate dan mah in ah innkuan sung makaih zia, i kalsuan zia a pelem leh leitung ahih man leitungah thusia in hong zui ding hi. Tua ahih manin pate kisapnate thei in, ta ahi ten zong i kisapnate thei in ah i ngaihsutna, i khensatna, i kalsuanna, i hihna khempeuh Pasian kammal Lai Siangtho bek hoih in, Pasian kammal Lai Siangtho bek manin, Lai Siangtho in bang ci hiam ci in ah lungngai ngai in, Topa kammal lungngai in ah, Topa deihna bangin ah manawt zo pate suakin, kha thu leitung thu ah a muibun le innkuan nuamte i suah theih nadingin Topa Kha Siangtho in ah hong lawngkim ciat ta hen. Thu ngen ni. Kong biak Topa Pasian, pate ni in ah a lian, a nungta, a siangtho, kote hong piangsakin, lei le van piangsakin, tuni ciang dong kote hong nusia lo, hong kem den a nungta Pasian, Pa aw, kong cih khak manin ah lungdam kong ko phapha hi. Pa aw, nuam ung ei, tuni in ah na kammal tungtawnin pate theih ding, pate ngaihsut ding, pate zuih ding thuhoih thumanpha tampi nong pulak a, tate in zong pate tungtawnin, nute tungtawnin lei thupha, van thupha ka ngah theih nading uh, a dawhsiamte ka hih theih nadingun na kammal tungtawn mah in ah nong hopih ahih manin ka lung uh dam mahmah hi. Pa Pasian, a cing zo le a nuntakpih zo dingin pate khempeuh, nute khempeuh, tanu tapate khempeuh Kha Siangtho in theihtelna lungtang hong guan ta in. Pa Pasian, tu laitak pawlpi sungah dam lo inn a omte khempeuh ading thu hong ngetsak ung. Lungsim damna hong guan in, kha damna hong guan in, pumpi damna hong guan in, thahatna hong guan in, ankam limna hong guan in, natna satnate thuak zawhna le natna satnate zawhna, body resistance, kha nei tha hong guan ta in Topa. Lungdam ung Topa Pasian. Mai nipi ciangin ah nangmah tung lungdam kohna teci pannate nangmah nong zasak lai ding man ka lung uh dam hi. Nong damsakna kammalte, awgingte za lai ding ka man ka lung uh dam hi. Aw Pa Pasian, tuni in ah pate ni hi mah bangin pate thei uh e, pate zui uh e, pate nuntakpih ding thumanphate, aw Topa Pasian, cing thei in ah, aw innkuan nuam, innkuan phate ka suah theih nading Kha Siangtho in hong ompih ta in. Thumgawm Pasian ahi i Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thuphate khempeuh eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen. Sim leitungah min bang ka pian theihna, ka tun le ka zuak sia nong piak thupha hi. Na von lungdam ing, tun le zuak hangin angtangin zahtakna hong pia ing. Lai lungmuanna hong guan den zuapa, ka kim ka pam mialin ka lau zel zong, dipkuat launa zingkai bang theusa, tawntung lungmuanna lampi ah na vonte a ding na kipsuangpi bang nong dinpi Lungsen lai tung zuan.